Mo painani to chwng agini saimanta painai. Jodio kwbangma sasok dol rok kasong naimani kasong naliya. Karon borokni joy. Abo ani joy ya, borokni joy. Ang puila Tripura hasteni jotto borok rokno ani khapangni hamjakmung janago ebong mo 15 Jirania Toposili Upojati Songrokkhito Kendroni je somosto voter, o voter rokno bo ang belai belai hambai ma rwo. Moni jitimani mo joy bwskango bubagra je imang nuk tongmani, bubagrani imang twrwk twrwk mukthang nungnai, bubagrani chobano teibo kwrak khainani bagwi taklai ADC chongbario 15 Jirani simi suru khai jotto ADC kendro no borok bubagrano vote rikha. Ottonto anondito wngkha, borokno bhalobasa ang ma rwkha. Tobe ani Tipra Motha INPT ni jotto kormi neta somorthok rokno elakao shanti shringkhola rokha narwgwi, ain shringkhola rokha narwgwi kormi rok, jubok rok, somorthok rok utsob khaitung, anondo khaitung, ang jotto 15 Jirania kendroni borokno bo ebong sara Tripurani borokno bo ang koboknai, susto shantite borok bijoy utsob khaidi tongthok. Sir, agi bo ang to ADC hapang wngwi thangkha. Aphuru tamo khailangkha, tabuk o bwskang salo tei tam tam khainai? Naidi, ang 1985 o puila jito. Second time 1990, 1990. 1990 bai tabuk 2021, onek difference wng thangkha. Aphuru ADC ni budget 132 koti, aphuru ADC ni budget 200 koti, now ADC ni budget 1000 koti. Kaje aphuruni khomota, tabukni khomota, samung khainani je set onek kom, tabuk kwbangma set wngnai. 1000 crore budget tongmani, budget bari rwui kwbangma samung kaham tangnai. Je je samung khaijak tongmani, mo samungno khainai. Luku hamari bo puila swkang bo samungni yak twi seknai ni. Education, lama, jumiya punarbason, nwngjagna twi kaham, current, abo chwng puila romjaknai. Mo painani to chwng agini saimanta painai. Jodio kwbangma sasok dol rok kasong naimani kasong naliya. Karon borokni joy. Abo ani joy ya, borokni joy. Ang puila Tripura hasteni jotto borok rokno ani khapangni hamjakmung janago ebong mo 15 Jirania Toposili Upojati Songrokkhito Kendroni je somosto voter, o voter rokno bo ang belai belai hambai ma rwo. Moni jitimani mo joy bwskango bubagra je imang nuk tongmani, bubagrani imang twrwk twrwk mukthang nungnai, bubagrani chobano teibo kwrak khainani bagwi taklai ADC chongbario 15 Jirani simi suru khai jotto ADC kendro no borok bubagrano vote rikha. Ottonto anondito wngkha, borokno bhalobasa ang ma rwkha. Tobe ani Tipra Motha INPT ni jotto kormi neta somorthok rokno elakao shanti shringkhola rokha narwgwi, ain shringkhola rokha narwgwi kormi rok, jubok rok, somorthok rok utsob khaitung, anondo khaitung, ang jotto 15 Jirania kendroni borokno bo ebong sara Tripurani borokno bo ang koboknai, susto shantite borok bijoy utsob khaidi tongthok. Sir, agi bo ang to ADC hapang wngwi thangkha. Aphuru tamo khailangkha, tabuk o bwskang salo tei tam tam khainai? Naidi, ang 1985 o puila jito. Second time 1990, 1990. 1990 bai tabuk 2021, onek difference wng thangkha. Aphuru ADC ni budget 132 koti, aphuru ADC ni budget 200 koti, now ADC ni budget 1000 koti. Kaje aphuruni khomota, tabukni khomota, samung khainani je set onek kom, tabuk kwbangma set wngnai. 1000 crore budget tongmani, budget bari rwui kwbangma samung kaham tangnai. Je je samung khaijak tongmani, mo samungno khainai. Luku hamari bo puila swkang bo samungni yak twi seknai ni. Education, lama, jumiya punarbason, nwngjagna twi kaham, current, abo chwng puila romjaknai.